Ali, махатай, утан тау. Мен түнін сүйем, күнін сүйем, ағымды өтсем, асқар таудың көлін сүйем. Мен оның қастеп, тілін сүйем, мен құдыретті үнін сүйем. Бар жәндігін сүйем, мен қыбыр баған, бәрі маған отан деп сыбыр маған. Жаным мен кеудем шарып шыққан, осы торғай бол, шырылдаған. Отан, отан, бәрі мен бейгеткен, мен оны мәңгі сүйем.